Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons explorer comment soulager la toux grâce à des remèdes naturels. La toux peut être vraiment désagréable, mais heureusement, il existe des solutions simples que vous pouvez facilement préparer chez vous. Restez avec moi. Commençons par le miel. Ce trésor de la nature est reconnu pour ses propriétés apaisantes. Une étude publiée dans les Archives of Pediatrics and Adolescent Medicine a montré que le miel peut être plus efficace que certains médicaments en vente libre pour réduire la toux nocturne chez les enfants. Comment l'utiliser? Prenez une cuillère à soupe de miel et mélangez-la dans une tasse d'eau chaude ou de tisane. Pour un effet encore plus puissant, ajoutez un peu de citron. Passons maintenant au thym. Cette plante aromatique possède des propriétés antiseptiques et expectorantes. Une étude dans le Journal of Herbal Medicine a révélé que le thym aide à soulager la toux en détachant les mucosités. Comment l'utiliser? Faites infuser une cuillère à café de thym dans une tasse d'eau bouillante pendant 10 minutes. Filtrez et buvez cette infusion 2 à 3 fois par jour. Enfin, parlons du gingembre. Ce puissant anti-inflammatoire est un excellent remède contre la toux. Une recherche dans le Journal of Ethnopharmacology a démontré que le gingembre réduit l'inflammation des voies respiratoires. Comment l'utiliser? Faites bouillir des tranches de gingembre frais dans l'eau pendant 10 minutes pour préparer une infusion. Ajoutez un peu de miel pour adoucir le goût et profiter de ses bienfaits. Pour résumer, le miel, le thym et le gingembre sont 3 remèdes naturels simples et efficaces pour soulager la toux. N'oubliez pas de consulter un professionnel de santé si vos symptômes persistent. Merci de m'avoir suivi aujourd'hui. Si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de liker, de vous abonner et de laisser un commentaire pour me dire ce que vous en avez pensé. À bientôt pour de nouvelles vidéos.